Don Francisco, tutayaykuwanchejña kunan, mayninta risunri? Ari, laqhaykapunñari kunanqa, kay laqhawan taripachikunchis, imayna risunchej, ñanña mana yachakunñachu, mayman kunan risunri? Ay, kunanpuni mana killapis kanchu ari, killa lleno pasayña ari, chayrayku mana killa kanchu, tutatas lluqsimun. Ay, doña Giovanna, kay ñanñata rin ari, kay ñanñapuni shina kashan, ari, lluskis lluskis mientras chasunchispunichari, kay ñanñapuni kasqa, chayta qatiykusuncha. Ya, don Francisco, ñawpay ari nuqa qhipaykita hamusaq. Ay, khiskaykuchikunichari, ay, atataw, nanaykushan khiskaykuwan chakiyman, kunan imayna risunchari, nanasqanpunicha riyachashari, thaqu khiskaman saruykuni. Chay rumi patapi chukuriki ari, chay khiskatapis urqukunki. Picha hamushan silbarispa, uyariy a ver. A ver, maypi chay silbashan, may, mana ima uyarinichu. Uyariy a ver, allinta, silbarispapuni hamushan, sut'i silbaspa hamushan. Ay, yachaniña piq silbasqanchis chayqa, hermano Vicente chayta silbaspa hamushan. Chay hermano ninchik cristiano ninki chay? Ah, chaypuni, ah, chay, chay hermano sut'itapuni silbarikuspa purin payqa. Ay, paypunichu kanman, mana diablo, dicen tuta purin diablo ninku peroqa. Ma creenichu diablo kanantaqa, imaynatataq hermano Vicenteta diablo niwari. Paypa silbasqan sut'illa chaychari, payqa hermano, payqa evangelista, payqa. Ajariq ancharis hamushan, linternawanchik hamushan, lamparawan hamushan. Pero mayqin runa purillan k'anchawan lamparawan, imaynapi yachanki hermano Vicente kasqanta? Paypaqta lamparanqa yuraqta k'anchan, chayllapuni yuraqta k'anchan, ni piqtapas ajina yuraqta k'anchanchu. A ver, qhawari, a ver, yuraqtuta k'anchan. Ari, paypuni kasqa. Buenas noches, don Vicente. Buenas noches, doña Giovanna. Buenas noches, don Francisco. Kay laqhapi imata kunan purishankicha, don Francisco, laqha kashanku. Ay, chinkarpayku, ari, kay hinata ñan purishas chinkarpayku, ajinallam nuqas khiskaykuchikuni, ni mayman hatariy atiykuchu. Don Francisco riqsirqamsanki silbasqaykimanta, k'anchawan hamutiyki k'anchata rikurqamuyku. Ay, don Francisco, riqsirqamuwarqankicha ari. Ari, don Vicente, riqsiykamuyqa, qan sut'isituta silbarikuspa qan purinki, chaymanta lamparaykipas yuraqtapuni qampaqta k'anchan, sut'i riqsiykanki, chayman nuqa riqsirpamuykipacha, don Vicente. Ay, kunan don Francisco, haku ripusunchik, kay lamparawan k'anchas chiqan ripusunchik. Doña Giovanna, hakuchik, hakuchik ripusunchik, qatimuwaychik, kay k'anchawan chiqitan llaqtaman ripusunchik. Riqchari, hermanoy, k'anka qaparishanña. Ari, hermanay, kay programanchik qallarikunqaña. Diosmanta uyarikuna. Señor Jesucristo, qampi rikukuchu. Allin p'unchay, hermano Benigno. Qallarinallani kunan ñawiriyta Tata Dios qillqanta. Sumaq p'unchay kachu, hermana Inocencia, kay Tata Diospaq qillqanta ñawirina pacha. Señor Jesucristopi creeqkunaqa waqyasqa kanchik. Señor Jesucristo imaynachus kasqanta riqsichinanchikpaq, mana creeqkunaman kawsasqanchikwan. Chayta ruwanaqa mana atina hinallachu kashan. Wakin kutipiqa may hina sunqu nanasqa rikhurinchik. Mana creeqkuna runa masinchikkuna millay parlaykunawan k'amiwaqtinchik. Runa masinchikkuna contranchikpi uqharikuspa ñak'arichishawaqtinchik, sichus haya sunquwan kutichisunman chayqa, paykuna pisipaq qhawanqanku Señor Jesucristota. Sichus ñak'arisqa kashaspapis allin kaqwan munakuywantaq kutichisun chayri, kawsasqanchista qhawaspa chiqamanta yachanqanku Señor Jesucristo hatun atiyniyuq munakuyniyuqtaq kasqanta. Wakin kutipiqa may hina sunqu nanasqa rikhurinchik Señor Jesucristopi creesqanchikrayku. Mana ima allinkunata contranchikpi mana creeqkuna runa masikuna ruwaqtinku, chay hina llakiypi rikukuspaqa waliq kashan yuyarinanchik. Nuqanchikniqta mana creeq runakunaqa Jesucristota riqsinankuta. Sichus hina llakiypi kashaspa phiñarparikunkichik chayqa, runakunaqa mana Jesucristotachu rikunqanku, mana chayqa rikunqanku paykuna hina jina huchasapa runallata. Nitaq riparanqankuchu wajina kawsay kasqanta Jesucristonejta. Hermana Inocencia, Dios tataq palabranqa niwanchaq sumaq chiqan runa kananchejta, runaspaq ñawpaqinpi allin sumaq kawsayta rikuchinanchejpaq. Noqanchejcha sumaqta k'achata ruwasunchaq o k'achata imas ruwasqanchejpi rikuchikusunchik pachaqa vecinosninchejpis sumaqta paykunaqa munanqanku noqanchej hina Tata Diosta qhatikuyta. Ari, hermano Benigno, Tata Diosqa niwanchej luz anchay kaychik kay pachapi niwanchik. A ver, ñawiri kay versículota. A ver, ñawirisunchaq kay Evangelio San Mateo qillqapi kay hinata nin: qankunaqa kay pachapi k'anchay kankichej, ajinallatataq k'anchayniykichejqa k'anchachun runaspa ñawpaqinpi, paykuna allin ruwasqasniykichejta rikuspa hanaq pachapi kashaq tataykichejta hatunchanankupaq. Jesucristowan kawsayninchejqa huk k'anchay hina kashan mana creeqkunapaq, ama saqiychu chay k'anchayniyki aypuyananta. Hermana Inocencia, listuñachu kanki uj versículota yachakunapaq? Ari, hermano Benigno, listuña kani yachakunapaq. Kunan yacharikusunchik Evangelio San Mateo pishqa t'aqayninpi 14 chiqllaynin 16 chiqllayninpiwan qankunaqa kay pachapaq k'anchay kankichik, ajinallatataq k'anchayniykichikqa k'anchachun runaspaq ñawpaqinpi, paykuna allin ruwasqasniykichikta rikuspa hanaq pachapi kashaq tataykichikta hatunchanankupaq. Qan yacharikunkiña, noqañat kunan yacharikusaq. Qankunaqa kay pachapi k'anchay kankichik, ajinallatataq k'anchayniykichejqa k'anchachun runaspaq ñawpaqinpi, paykuna allin ruwasqasniykichejta rikuspa hanaq pachapi kashaq tataykichejta hatunchanankupaq. Kunan tiempo Diosta yupaychanachik, hermano Benigno. Ari, hermana Inocencia, Diosta yupaychanachik. Kunantaq takirisunchaq kay q'umir seminariomanta 89 yupayninta. Laqayayllapi llakikuyllapi huchasapaq alman muspasya. Laqayayllapi llakikuyllapi huchasapaq alman muspasya. Llakisqa kashan almanpiqa Dios tata salvacionimanta. Cristo manta chuspala suman ichastariman kanchay ñanta. Qampis hermano Cristo pikaspa almasta pusay Salvador man. Qampis hermano Cristo pikaspa almasta pusay Salvador man. Tukuyman willay Cristo manta, chay hatumunakuymanta. Huchasninku anchimpaqtinku, may kusikanqa sonqoykipi. Uyarinache Cristo nisqanta, kay pachapi kaq wawasninman. Uyarinache Cristo nisqanta, kay pachapi kaq wawasninman. Ñuqa uqtawan kutimusaq, salvos kaqta pusarikapu. Munasqa wawqi, munasqa panay, anchata kusikuyku kay programata uyarisqaykimanta. Aya kay kikin horasta kutirimuspa kallasqaykuta kay programawan Diosmanta uyarikuna.